kæra á sleðan við þetta áður? Það ekki neitt. Hvað segir þið? Það fengt þetta þá. Ertu aumingið með hórinn í bíl? Ha? Algjör. Ert þú nakki? Já. Ertu ekki skrúa? Hættu. Ég er að taka vídeo. Æ, ekki! KFC. Æ. Ó nei, þetta er ekki sami punkturinn. Hva? Drífum okkur í hann. Þetta við förum bara beint í hann. Við erum góðin vel sunna þetta er alltaf leið. Eru þá vörðu við? Jó. Let's fuck on. Hvað sagðið er við fyrir? Hvert eru að fara? Við erum að fara að ná í sleða drusluna þarna. Áttu drusli? Hver á þetta helvítið strass? Artikat. Artikat til þeirra. Sjáum! Þessu! Áttu eitthvað að gera? Hvað segirðu raunir? Akkur eru ekki hvað? Glámmyndur á tíu og tíu sem við getið haft eitthvað að gera hérna. Ah. Er það áskjöf? Er meðið endur svolítið? Meðið, já. Hvað er svo koma? Fjóruðin. Tólfúskan. Nei. Níu. Níu? Já. Þetta er ég að selja miðan á níu, skall. Ég staðgræði. Hvað, ætlar ekki að fara? Þetta er ekki að góða góður á. Jó, hann getur aukast. Yes, hérna! Hvað segir þetta, kannti þetta gítur á skil? Ha? Já, syndu við meira að gíta. Þú veit þetta? Gerðu að gíta. Ég kann ekki að gíta. Nú varst að segja, þú kannt þetta að gíta. Ég kann að læra þetta.